Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya korib 21 tarík, 5 mac, 2019. Añí Nur Fattar Killa ónorare Rohingya MCN ottí ar Mukor TV ttí duniyanot mazé ónora hóbor ókkol faiba, hotá ókkol faiba. Foila cúrut mazé, TikTok mazé, Malafarar mazé bóle uggúa fua guli háiye enkor. Yar baade zaiyóre Filibu Grandi Aikkabot, ikbar komiti só Aikkabot aiccé enkor. Tóile e duniyanottu ki hotá ónorar foijjonto foóñsai fari, cis yíanore kiyal goron beci behtor. Aró nizor nizor kessú especial hotá ókkol asé, ziyán faida bonti. TikTok mazé Malafarar de, Malatong, Miyokthong hoódde duniyan de asé, Mokfara ariya. Mokfara inor mazé military loiyóre, Mok bagi loiyóre maramari óiye. Tóile military Mok bagi dunuwa maramari óiye de híbar bútore korib 4 kelaicca uggúa fua guli foijjé buli hoór átottí. Uggúa 4 kelaicca fua guli foijjé átottí. Híba iyé de asé, íba hospitalor mazé ehón dabai gorér. Ítara enguriyóre guñça bosóra bosóri maramari ódde, ítara manúic no moredde. Yián onorattí aijjó foijjonto enguri ekinot no aibó. Kiyólla en hoilé ekinot no aibó de cis yián buzíbar de asé cis no. Hé cis híin loiyóre kiyólla maramari dilo de, ítara manúic no more de, í cis yián híin loiyóre kéladula táile kiccú buzíbar demak táit fare. Ar noóile hámaka yián hoó foribó de ki, ítara Bormaye marer, ítara no morer. Ítara marer, Borma no morer. Tóile duní fati kéla dide étalla no morer de, héndilla buzonot aibó. Mogor maramari ó, Busidongot, Rasidongot maijjíl de. Maramari ódde eçé Cottem farat, ítara military maredde mura uzu, dhoóñr dhoóñr bonduk maredde. Beci maramari ór, beci maramari ór, bonduk mura uzu maredde. Iyé yó, ítara zibá cúru goijjé ehón fitino hoódde giyan oni. Partile, military le, Mok bagile maramari ór, lekin maramari híbat mazé manúic no morer. Ekzon fua de asé, át sai guli foijjé. Át sai uddá zodi guli no foille maincé maramari óiye de yián biccác keéngori goríbo? Uggúa gura fua 4 kelaicca fonná foré de, 4 kelasot foré de, héttor uggúa fua át sai guli foijjé. Zodi se át sai uddá zodi guli no foré de óile maincé biccác goríbar honó rasta nái maramari óiye de yián. Híyanolla Mok bagire fusár goijjé re, tuáñra maramari diyó né ki? Hoóde añárar manúic uddá nái eçé Cottom mazé, ya zaga ziyán Miyokthong fara, Mala farar mazé añárar manúic uddá nái. Tóile ítarar manúic uddá nái. Uitará maramari diyé eçé Mok loi, Mok bagi loiyóre de asé military loi. Keéngori óre fua uggúa duk failo. Yar baade UN or Filibu Grandi íbar komiti só Aikkafottí, Aikkafot mazé asé, íba Aikkafor baására Rohingya kemot zaibó, baására zaibó, Rohingya Debangot Rohingya kem ókkol asé de hínor mazé zaibó, dol óibo. Híba korib 2017 mazé ebbar aiyóre de asé saiyé. Ziín bekkún maró íbar fóti manúic ókkol accíl de, bicí zulum goijjé de, híbar mazé bec manúic accíl de, híbar mazé híbayó ebbar aiyóre saiyé. Ehón híbayé híbar komiti loiyóre aiccé, ya duibar aiccé Bormar mazé. Etobar aiyér iínor honó fáisala loi nofarér. Ya Ruáingar eçe aiccé, ham hálla goríbou. Aiccé Ruáingar eçe ham hálla goríbou. Yiánoré báfi soó. Tóile etobar, ebbar, duibar, tinbar, sairbar, añárar zibá niki uggúa UN ot mazé Ruáinga duwá, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, kemottí, kemor mazé bosobas gorédde hínti, Allar mazé hítararé ki pawar diyóre, hítararé óre logiyé, uggúa komitiye sailé pawar duara zaigói fare. Loiza. Ibáre loiza, ibáre UN ot hotá hoóar diyé, bilkul. UN ot loizaiyóre hotá hoóar diyé, híbaye hoóban. Tuáñra eduggún añáráttu attú atta loilá de iíne noódde, tuáñra aró bar eçé aiyóre, oçé zoór, eçé zoór, abbar sekot zaa foribó, yar bade abbar zaa foribó, yar bade abbar zaa foribó, eilla eilla zaat táki bade né. Tóile ya fítinó ar bar de asé ibá, Filippo Grandi hoódde ibá UN or, ibár komiti loiyóre hoózzon dekílam, sair fañszon manúic korib. Híbaye ham gorér. Iín bekkún duniyair komiti ola duniyair dóilla goríyoré, ítara duniyair dhoóñr demak loiyóre ham goré, lekin hammán bicí assá assá, lekin iín bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Bekkínor fiçottí ekkán wajá asé. Zettú faida, zetókkonor mazé zar faida loiyóre faida furailé ba zeb furailé, manúice de asé oinno ham goré dé, noóile nogoré. Hítarattú yó, hítara UN olaye bekkúnottí faida faa foribó, hítara honómikka rifuji óiye, noiya musibot óiye en hoilé, hítara kamel de asé faida gorí, tói ham yián aste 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 goré dé. Toi yar noiya gorí ar uggúa riport olla giyé dé, riport ibá 2-3 din, 4 din age. Íbaye riport olla zouk, ziyán olla zaibo zouk, híbaye sofor óiye, híbaye kissú ekkán faida goríbo. Koumoré faida goríbo, lekin 2 din age zibá uggúa Mogé agagura hórtal goijjé, ibár faida yó híbar éçe foóñsibó. Ibár faida yó híbar éçe foóñsibó. Baki bekkúnottí kucíc goríyoré nizor koumoré age loi zaibólla bóliyoré bicí behétor buzíyoré ham gorá foribó. Zibá muúmor siçot asé, híbaré féla oinná bicí. Lekin añárar Ruáingar tortibor mazé ficór siçot zibá asé, híbaye muúmikká saáiyo nofaré. Torika añárar gínor mazé. Ala kulli hal, Allaye beggúnoré rahámot gorók. Ibá Romzan, Romzanor mazé de asé ki nam hoó, bicí bicí ebadot gorón. Romzanor mazé bicí bicí de asé Allar kudurot ókkol, cis ókkol saái saáiyoré, ruzar mazé Allalla bóliyoré, nizolla bóliyoré Allar kudurotottú bicí issá magi, fuzzí aindólla rizik magon, fuzzí aindólla afot bolattú basóbella Allattú magon. Ar nizottú ekkán dec nái, dec yíanolla bóliyoré kucíc goríbolla. Ar Allar mazé nizor Islamor, Islam zará asé, hítara átar zodi noroilé Allaye kaferottú loiyoré añáráre dec di fare. Añárar duniya agurar maincóttu ekkán dec asé, añáráttu ekkán dec nái, woton nái. Añára hotókkonot mazé foriyar zobinoré háli gorí di faijjúm hoódde cis yíanoré bicí goríyoré de asé buzí faron. Kiyá ar zonor zobinor mazé añára táikki dé zobin yían añár noó. Toi zará eçé táikki teyó dhorar. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosór óite óite manúic iín ziyót táikki, ziyót táikki yót, 5 bosór, 10 bosór óite óite manúic íba ki ói zagói? Manúic íba zaga yíanot zar górot keraiya táikki íte uddá, ítattú ítar eçé uddá bóro zagói. Te étalla bóliyoré añára ze boitta fari kucíc goríyoré añára decót hárbai ainde, dec keéngorí faiyúm, decót keéngorí zaiyúm, añárar torika hondilla óile gom óibo. Yián Allattú magiyoré de asé, Allar kudurotor hásil goríyoré añára keéngoríyoré torika banai farim, yiánoré bicí zorurot asé. Hás gorí Romzan Córif yián, yiánor mazé bicí manúic ziín biyaraimma asé, biyaraimmaré yó Allar mazé cófa di raké. Uggúa manúic gestrik ola, gestrik ola bóliyoré honó ham gorí nofaré. 5 minit, 10 minit, 20 minit, 1 gónta, adá gónta baade baade íbattú hána hátta foré. Tóile íbaye hána yíanoré keéngoríyoré de asé, ei Romzanor borkot loiyoré Allar mazé híbar biyaramoré edíkka gorí híbaré ruza dóribolla, ruzar ebadot goríbolla Allar mazé toufik di. Héndilla házaró manúic lof faiba. Ruza dórar mazé, Allar ebadot gorár mazé héndilla faida. Bicí manúic añára nize lof faiyé, onorá yó lof faiba. Te étalla bóliyoré Romzan Córif yiánor mazé, Allar mazé hár biyaramottú céfa de, musibotottú uddár goré. Toi cis yiánor mazé hár kissú Allattú maiyoré hásil gorón, yián bicí zorur. Romzanor kimoti mac yián e bosór faiyí dé, aiddo bosór faiyím dé, endilla honó biccác nái. Ar mac ibár mazé bicí issá Kuran Córiforé telawot gorón. Bicí issá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí wokto aiyér muúnti añárálla 30 Jun, 30 Jun ibár mazé onora hondilla goríyoré 30 Jun banaibá, torika hondilla óit fare hoódde cis yiánoré báfonnan bicí zorurot asé. Kiyólla 30 Jun hoódde cis yián añárar hóraf din, añárar black din. Tóile black din yíanoré de asé añára agottú lóti bába sinta goríyoré, añárar din yían ki óibo de, yíanoré bicí zorurot asé. Añára yíanor mazé ki ki yad goríyum de. Ar 3 Jun ziyán foijjé óite fare yían ruzar bútore foribó. Aijja 11 tarík, ruza 15 wa, aijja 21 tarík óile, tóile ruza zar 15 wa. Incáalla ruzar bútore foribó, bicí ekkán boro din loiyóre foribó. Tóile añára bicí ebadot goríyoré, bicí Allattú magiyum. Héndilla din yíanor mazé bicí Allaré hoiyum, añára mumikká aró zai, barái zai fare fán. Hás goríyoré Rohingya hóde cis ibá powerful bonibólla bóliyoré fottí zonottí kiyal gorón sa. Dóngco goríbolla no. Dóngco goríbolla no. Añára bicí norom mahúlot mazé zindigi guzara gorá giyé dé tálla, añára bicí kothín zindigi mahúlot mazé zindigi guzara gorá giyé dé tálla bóliyoré añárar diló bicí kothín. Dua uddá komzurir sáte magi. Añára bicí thaitot mazé foriyóre dhoóñr óiyi. Kúla mahúlot mazé añára dhoóñr ói no fari. Kúla mahúl en hodé cis ibá, mane ki, sáhawoti mikká. Sáhawoti, kúla mahúl hodé eri diya goríyoré soliyóre de asé uggúa zindigi guzara goré dé héndilla ibár mazé añára uçí no fari. Te étalla bóliyoré añáráttu hár cis thait, hár cis thait. Hotá, demak, sóuc, fikir, ar zonolla, nizolla, nizor futizíyolla, egana guccílla, arailla faraillalla, lidar ókkolólla, decór ham goróiyalla, iín bekkúnoré añára komzurir sáñte bafi. Bekkúnoré añára komzurir sáñte bafi. Yíanolla bóliyoré gom gorí de asé añára thaim éilla guzara óiye dé. Allaye beggúnoré faragot gorí douk diloré behtar.